Atelu muŋ ka nooma ali la ɲiŋ seenoo ɲiŋ miŋ to i ka a fo a ye ko MFTV, ali niŋ ali baadiŋ kanunte le mu, ali la kibaari janjanna i ka a fo muŋ ye ko Mamadou Fall. Bii fanaŋ n muruta naŋ ka naa kibaari dantaŋ sindi ali ma, kibaaroolu ɲinnu be foloo la daamiŋ to, wo le mu Birame Souleye Diop la fannaa la, ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti partiyo ɲiŋ to i ka a fo muŋ ye ko Pastef. Ate le fanaŋ mu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ɲaatonkoo ti Assemblée nationale o to. Ate Birame Souleye Diop bii a be a la suuta foloo ɲiŋ laa la kasoo ɲiŋ kono le. Tumoo miŋ na kiitindirilaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko le marariliŋ kabine foloo ɲiŋ na, Oumar Maham Diallo, ye kiitoo ɲiŋ tee walaŋ ye ɲiŋ laahidoo ɲiŋ taa. Ate Birame Souleye Diop ka ɲiŋ yitandi ko, koomanto la a ye bankewo doo le ke nuŋ, ka moolu sobindi minnu ye a loŋ ko le be président Macky Sall bala, ka a yitandi ko i kana a la miŋ feŋo miŋ, i kana a la domori feŋo fanaŋ domo. Kaatuŋ a si ke noo, ate ɲiŋ banku kuntiyo ɲiŋ ye itelu poso noo. Wo koolaa baadiŋolu, kibaari fulanjaŋo a bi taa la hani bii ate ɲiŋ hakkili janjaŋo la fannaa la, kaatuŋ ali ye a loŋ ne ko ka bo lookuŋ fula kontoo to fo saayiŋ, juwaana saba, wolu le bota ate Sénégal jaŋ to, Kafountine badaa la, ka baa taki ka a fo ko i bi taa la Espagne ɲiŋ kooma siloo ɲiŋ na fannaa la. Kabiriŋ wo keta, moolu maŋ i la alihaaloolu soto, kibaaroolu maŋ soto i la fannaa la, bari ɲiŋ ne fanaŋ yitandita ko Espagnenkoolu ye i la kuluntiilaalu taa le, ka baa ɲiŋ muruŋ muruŋ fo muŋ si a tinna i naata naa hadamadiŋ 86 le deema. Wo hadamadiŋ 86lu kono, moo wooroolu bee mu musoolu le ti. Wo toomaalu hani bii i be ɲiniŋ kaŋ ne. A keta ɲaa wo ɲaa fanaŋ, niŋ feŋ wo feŋ ne dunta jee to kibaaroo la fannaa la, n si muru naŋ koteke ŋa naa a koyindi ali ye, ali maa ŋa i bee je Kairaba ɲiŋ kono. Wo koolaa ɲiŋ fanaŋ baadiŋolu hani bii, kunuŋ teneŋo ɲiŋ faŋo, i naata naa hadamadiŋ 35 le muta koteke, wolu fanaŋ be nuŋ kuluŋo le kono, ka baa taki, ka a fo ko i be Espagne le waliŋ na. Kibaaroo ɲiŋ fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ate ɲiŋ Ousmane Sonko, a naata naa banke wo fannaa ɲiŋ na le, ka a bee cika, ka a kupi ate banku kuntiyo ɲiŋ président Macky Sall kaŋ, kaatuŋ a ko ɲiŋ bee ate le ye a saabu, a la bankoo maraɲaa, anduŋ dookuu sotobaliyaa fanaŋ muŋ ye a loŋ ko wo le be Sénégal jaŋ to, wo le ye ɲiŋ fondinkewolu duŋ ɲiŋ kooma siloo ɲiŋ waliŋo ɲiŋ na. Niŋ n bota wo to baadiŋolu, kibaari labaŋo bi taa la politikoo ɲiŋ na fannaa la, ali ye a loŋ ne ko banku kuntiyo président Macky Sall kunuŋ a ye a la moolu bendi palais ɲiŋ to le, minnu ye a loŋ ko wolu le be kafu baa ɲiŋ to, i ka a fo muŋ ye ko Benno Bokk Yaakaar, ka a juubee i be moo tomboŋ na ɲaamiŋ, muŋ ye a tinna ko a si sii noo ate ɲiŋ banku kuntiyo ɲiŋ sila siiraŋ baa ɲiŋ kaŋ ka taa élection présidentielle ɲiŋ to 2024, tumoo miŋ na a ko a daa ti jee to. Wo bayiŋo ɲiŋ kono, Aminata Mbengue Ndiaye, Parti socialiste ɲaatonkoo, wo niŋ Moustapha Niasse, AFP ɲaatonkoo, wolu ye ɲiŋ ne yitandi ko i be ate banku kuntiyo ɲiŋ kooma le, a ye moo wo moo le tomboŋ, i pareeta le ka bula a maariyo ɲiŋ nooma. Maître El Hadji Diouf fanaŋ niŋ a la partiyo ɲiŋ, ate ye muŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko ate maŋ tara wolu sinnoo kaŋ, a faŋo lafita muŋ na wo le mu i ye a faŋo tomboŋ ka a ke Benno Bokk Yaakaar candidat ɲiŋ ti. Wo koolaa, Modou Diagne Fada ɲolu niŋ Diegane Sène ɲolu niŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be nuŋ ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ to, jamaa le ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ temboo i lafita muŋ na, wo le mu ate banku kuntiyo niŋ a be moo tomboŋ na, a ye moo kendoo tomboŋ miŋ ye a loŋ ko bee si jiki noo muŋ na. Wo koolaa fanaŋ doolu maŋ naa hani bii laahidoo taa ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ to, i ye muŋ yitandi, wo le mu ate ɲiŋ banku kuntiyo président Macky Sall ye so, i ye muru, i ye te i la moolu kaŋ partiyolu kono, i niŋ wolu ye kaccaa, wolu ye feŋ wo feŋ ne muta, i si muru naŋ ka naa a kuwo ɲiŋ sindi ate ɲiŋ banku kuntiyo ɲiŋ ma président Macky Sall. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaari dantaŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a samba naŋ ali ye, ali niŋ ali baadiŋ kanunte, ali la kibaari janjanna Mamadou Fall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.